ဆက်ဆံပါများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့DED Bootcamp Google for Education Skill Bootcamp ရဲ့ဒုတိယမြောက်ပတ်နောက်ဆုံးနေ့ပေါ့နော် Google Calendar အကြောင်းကိုပြောမယ့်နေ့ရတယ်ကြိုးဆိုပါရခင်ဗျာတက်ရောက်ပေးရတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ပြပြမယ့်သင်တန်းပေးသွားမယ့်ဆရာမကတော့ဆရာမဆယ်လီဖြစ်ပါတယ် Hi Sally before I go any further please let me introduce a little bit about you in Burmese okay Yes ဆရာမကဒီ AC language house ရဲ့ဒီပေါင်တာလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်English စာဆရာမတယောက်လည်းဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဆရာမဒီလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပတ်ကဒီ American YCL Academic Fellowship ကနေပြီးတော့လည်းပြန်လာတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲဆိုတော့ပြီးတော့ဆရာမကဒီကျွန်တော်တို့ဒီအသင်းရဲ့ member တူလည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမအရင် bootcamp မှာတော့လည်းဒီgrammar and technology ဆိုပြီးတော့သင်တန်းတစ်ခုပေးခဲ့ပူတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီပထမဆုံး bootcamp မှာအခုဒုတိယ bootcamp မှာကျတော့ဒီဆရာမက Google Calendar နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီနေ့မှာသင်တန်းပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် Alright Sally I have introduced about you a little bit and very nice to see you again and thank you for joining us once again Okay, so I just listened to your introduction and I heard some keywords like AC language house or YCV, grammar and technology or the US. Yes. Okay, so it's my pleasure and my honor today to be the trainer for all of you guys, especially your Myanmar educators on Google Calendar. So today I will be the trainer and I will guide you some basic things about Google Calendar, just my basic understanding and my basic experience with Google Calendar. So I will share my screen. Yes, please. She's from Vietnam. I see a question where you're from. Yeah, actually, I think that you already introduced my background. So, okay, so I'm from Vietnam. Yes, I'm from the capital city of Vietnam, and I'm currently the co-founder of a language house, which is an educational enterprise, and we also provide foreign languages courses for students living in the countryside of Vietnam. Right. Thank you. Yes. Okay. So firstly, I will introduce a little bit about the lecture today, my training session today. So is this about Google Calendar? Okay. So the content of the training session today will have two parts. The first one is introduction part, and the second part is tutorials. So in the first part, I will introduce some basic things about Google Calendar, like what is Google Calendar and why we should use this tool, and also how useful and helpful it is in creating, like improving our productivity and also the quality of life. And the second part, also the last part, is a tutorial. I think you might experience this part in the previous training sessions. So I will show you like 3 videos of tutorials, and I will guide you how to like submit your assignment. And also about tutorials, I will introduce my experience with Google Calendar as well, beside the tutorials video that I will show you. So the first one about introduction of Google Calendar. So this is just a basic thing. So Google Calendar is the time management and scheduling calendar service developed by Google. So I think some of you may already use Google Calendar on a daily basis, but I think some of you don't. I don't know anything about this kind of tool like I do before. And now I use it very often, like on a daily basis, so that I can like improve my time management skill, because I have a very busy schedule. So this Google Calendar you can use on website or applications on phone, including the Android or iOS platform. And also Google Calendar is designed for personal use, like you will use this on your own, like only you use this calendar, or you can share with the teams, like you can share your schedules with others, and also create calendars for the team's purpose. Okay, so this is what Google Calendars is about, and why we should use Google Calendar.
I think Google Calendar is very useful in simplifying and planning your busy schedule. I think this is how I used to do when I plan my schedule. I write a list on my notebook, like create a to-do list, like what I should do during a day or during a week. But I think it's not enough because you will not know like how to do this kind of task in specific time. So I think to make a to-do list is not enough because it don't have the time frame for this activity. So it's not useful and productive. So I think I should change it to something digital. So I think about and I search on Google and it turned out that Google Calendar is all that I need. So I think Google Calendar is very useful for you to like plan your schedule when you, especially when you are really busy. And also Yes. the On second. that note, Zelly, I'm sorry to interrupt. Yes, please let me interrupt a little bit. Yes. Okay. ဆရာမ Zelly ပြောတော့တာကတော့ဒီအဓိကအပြင်ပေါ့နော်ဒီ Google Calendar ကိုဘာကြောင့်သုံးသင့်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအဓိကထားပြီးတော့လက်ရှိ introduction အပိုင်းမှာပြပြနေရဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ Google Calendar ကကြတော့ဒီလက်ရှိမှာဆိုရင်ဒီဆွမ်းနာပုံလေးကအရင်တော့ကဒီသူ့ရဲ့အချိန်စည်းဆွဲတော့မယ်ဆိုရင်သူကစာရဲ့ပုံမှာခြာရေးရပေါ့နော်ဘာပြီးရင်ဘာလုပ်ရမလဲသူ့ရဲ့ plan လေးခြာရေးရပေါ့နော်အဲ့တုန်းကကြတော့တိတ်ပြီးတော့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ Google Calendar ကိုသုံးတဲ့အခါမျိုးမှာဒီ Google Calendar ကကြတော့ digital လေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သွားလို့ရမှာဒီဖုန်းပါသွားတယ်ဆိုရင်လွယ်လွယ်ကူကူသွားလို့ရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ notification ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဒီလုပ်ရမယ့်တာဝန်တွေကိုသူဖုန်းမှာအများ reminder လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပြီးရင်ဒါလုပ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့ဒီဖုန်းမှာလာပြီး reminder လုပ်ပေးရပေါ့နော်ပြီးတော့ Google Calendar ကကြတော့ဒီ website ဒီမှာလည်းသုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဖုန်း Android iOS အဲ့ဒီမှာလည်းအကုန်လုံးသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်မအခုလက်ရှိမှာကတော့ဒီ Google Calendar ကိုအသုံးဝင်ပုံပေါ့နော်ပြီးတော့ဘယ်လိုအသုံးချလဲဆိုတာကိုနည်းနည်းမိတ်ဆက်ပေးနေတာပေါ့နော်ဟုတ် yes go ahead carry on please Okay. So the second thing that why you should use Google Calendar is because it can help you to make a quicker decision. I mean, I think everybody will have a problem which is called decision fatigue. This is the mental strain that comes from making too many choices from day to day, which can reduce performance and efficiency. And I think I have this kind of problem very often. And when I start to use Google Calendar, I think it's really helped me in making a quicker decision. So I think that you also should use Google Calendar as well. And the last thing is it can improve your time management skill because you can like plan your schedule very easily and effectively. And so I think it is a result that you can improve your life quality as well. Right, thank you. Yes, it's the thing that I suffer from it sometimes as well. So thank you. ဆရာမအခုလက်ရှိပြပြနေတာကြတော့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကနေတိုင်းမှာဒီဆုံးဖြတ်ချက်တွေအများကြီးချရတယ်ပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့ရွေးချယ်စရာတွေအများကြီးလောက်ရတာရွေးချယ်စရာတွေအများကြီးရွေးရတာမျိုးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီအခါမျိုးမှာဆိုရင်ဘာလုပ်ရမလဲဘာပြီးရင်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ခဏခဏစဉ်းစားနေရဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ performance ပေါ့နော်လုံနိုင်စွမ်းရည်နဲ့ပြီးတော့ဒီမြန်မြန်ကန်ကန်လုံဆောင်နိုင်မှုစွမ်းရည်ကိုကျဆင်းစေတယ်ပေါ့နော်။အဲ့လိုမျိုး decision fatigue မဖြစ်အောင်လို့Google Calendar မှာကိုယ့်ရဲ့ဒီအချိန်ဇယားကိုတည်တည်ချာချာအစီအစဉ်ဆွဲပြီးတော့ဒီတက်လေးလောက်ထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်သူ့ရဲ့အချိန်နဲ့သူအဲ့ဒါဆိုရင်ပို့ပြီးတော့လည်းမြန်မြန်ဆန်ဆန်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချနိုင်တယ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ time management ကလည်းအချိန်ကိုစီမံခန့်ခွဲမှုကလည်းပိုကောင်းလာတယ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာတော့ life quality ပေါ့နော်ဘဝ quality ကိုလည်းပို့ပြီးတော့ပိုကောင်းလာတယ်လို့ဆရာမပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် yes carry on yeah so this is the basic introduction about Google Calendar. Now I will show you my own Google Calendar. This is very basic and simple. I think you can watch a lot of videos about Google Calendar on YouTube, and I think a lot of YouTubers like create very beautiful and very neat Google Calendar on their own. But for me, I just create a very simple one so that I can like keep track of the time frame that I create, and also because I really like follow the minimalism. So I don't like create a lot of activity so that I can easily follow and keep track of it. Yeah, so this is my Google Calendar. So this is the week next week
next week, and I will view the day so that you can see. This is from Monday, next week, Monday to Sunday. So this is my my week, 1 week because I view this week. So you can see there are a lot of colors. For those who don't get used to Google Calendar, may got confused, like what these colors mean. I will show you later. Here is my calendar. It's a lot of calendars. Like working, this language house is my own company. My daily routine. I'm sorry, this is to daily routine. Sorry, daily routines and also personal reading, reminders, studying, and tasks. This is all of my calendars. So this one is blue, is about working. I'm sorry, I put this in Vietnamese because all of things in my calendar are in Vietnamese. Because I also share my calendar with others people, so I have to use Vietnamese. So I will explain to you guys. Like this is blue, in blue is working, and this one is for my company, like meeting. We have meeting, like meeting 1 hour or 2 hour. This one is about personal, like personal thing, like my personal life, and also this one is daily routine. For example, like lunch break. So I repeat it every day from Monday to Sunday. And also this one is about reminders. A really urgent thing that I have to remind myself so that I don't forget about it. Yeah, this is working, also working, and this is for next week. So I don't like really update. I will like every week on Sunday I will like make a plan for next week. So maybe tonight after this training session I will like create my calendars in detail. Okay, Situ, can you translate? Yes ဆရာမအခုပြပြနေရကြတော့ဒါသူ့ရဲ့ Google Calendar မှာပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေပြပြနေရပါတော့သူ Google Calendar ကိုဘယ်လိုမျိုးအသုံးချလဲဆိုတာကိုပြပြထားတာပါတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒါအခုလက်ရှိပြနေရကြတော့အနောက်ဘက်အတွက်အချိန်စရာပေါ့နော်25 26 29 28ကနေပြီးတော့31ထိအချိန်စရာကိုပြထားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့မှာဆိုရင်သူကဒီ color လေးတွေကနည်းနည်းလေးကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှုပ်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ color လေးတွေကဘာလို့ color လေးတွေကအယောင်မတူရလဲဆိုတာကိုသူပြီးရင်တော့ပြပြသွားမယ်ပေါ့နော်ပြီးနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီသူကကိုယ့် Google Calendar ကိုတယောက်တည်းသုံးတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်သူက share လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ schedule ကိုဥပမာအပြင်ကျွန်တော်တို့ကျောင်းနေမှာဆိုပိုသိတာမှထင်တယ်ဥပမာဒီပမောက္ခတယောက်နဲ့ကျောင်းသားတယောက်ကသွားပြီးမယ်ဆိုရင်သူရဲ့ပမောက္ခသူရဲ့ Google Calendar schedule ကို share ရတယ်ဆိုရင်ကျောင်းသားကအဲ့ schedule မှာကျောင်းသူကဘယ်အချိန်တွေမှာဘယ်နေရာမှာရှိတယ်ပေါ့နော်အဆင်ပြေလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ schedule ကိုကြည့်ပြီးတော့လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ schedule ကိုသူကတခြားသူတွေနဲ့ share ထားရလဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြောင့်မလို့သူကအင်္ဂလိပ်လိုရေးမထားဘူးဒီမှာ VNN လိုမျိုးပဲရေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီမှာ VNN စာရင်းနဲ့ပေါ်နေတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ပြီးနောက်တစ်ခုကဒီမှာဆိုရင် reminder တွေလည်းသုံးထားတယ်ပေါ့နော် reminder ဆိုတာကြတော့သူဘယ်ချိန်မှာဘာလုပ်ရမလဲဆိုတာမေ့အောင်လို့သူ့ရဲ့ဖုန်းမှာ notification ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်သူ့ရဲ့ computer မှာ notification တွေတက်လာအောင်လို့သူ reminder လုပ်ထားရတယ်ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဆရာမလက်ရှိ Google Calendar ကိုအသုံးပြုနေတဲ့အကြံဉာဏ်ကိုပြပြထားတာဖြစ်ပါတယ် Yes please carry on Okay so how to use Google Calendar I think there will be like very basic thing the first one is to create an event or task or reminders on Google Calendar and then you will set the time frame for that event or the task or reminders and then you can create your different calendars according to your purposes and also you can view this one on week on day week month year or the whole schedule or 7 days like not 1 week but 7 days as from the day that you want to the next 7 days and also other functions of Google Calendars is that you can share the Google Calendars with others and also accept the event that other people send to you and also you can attach a lot of documents or notes on Google Calendars as well so that you can you and your team can work together on that event or that project so I think this is very useful for personal use and also for team use as well ဆရာမအခုလောလောဆယ်ကြတော့ဒါသူ့ရဲ့ဒီ Google Calendar မှာဆိုရင်ဒီသူ့ရဲ့ event တွေသူဖန်တီးတတ်ရဆိုရင်လည်း event ထဲမှာ document တွေပေါ့နော်PDF file တို့Word file တို့တခါလေးထည့်ထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်သူရဲ့ calendar ကို share ရတယ်ဆိုတာနဲ့တယောက်တည်းလည်းသုံးလို့ရတယ်လို့ပြီးတော့တခြားသူတွေနဲ့လည်း share ပြီးသုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့နေ့စဉ်
အချိန်စင်းဒါမှမဟုတ်အပတ်စဉ်ချိန်စင်းဒါမှမဟုတ်လစဉ်ချိန်စင်းကိုလည်းဆွဲလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် week တို့ day တို့ month တို့ပါတယ်ပေါ့နော် yes carry on please Okay, so now I will like introduce you how to use Google Calendar on my experience, and then the last part I will show you the tutorials videos so that you can like practice using Google Calendars. First, I want to introduce to you how I use Google Calendars first, and then you can compare with the tutorials video that I will show you. Okay, so I will guide you step by step. So I will like sign in different accounts so that you can like see how I do it. Okay. Okay. It's not. I will sign up different accounts. Okay, so this is the new one that I don't create any events or reminders or tasks on this Google Calendar. So you can see this is my calendars. So this only have like my own calendar, contacts, reminders, and tasks. First one, you need to like list what calendars that you need. For example, the one that I show you, I have like calendars for my work, my company, my daily routines, my personal things, reading, reminders, studying, and tasks. So you can use this one too. Like you list your different purposes when you want to use Google calendars. So for me, you can like take it as reference. Okay. So and you can see different colors as well. This one, for example, working, I set it blue. My company for yellow, daily routines for green. Actually, I did a research on colors, like how colors can affect you, like your emotions and your productivity. For example, you can set the color red for deadline, like really urgent things, because it represents for excitement, energy, and passion, courage, and attention. And so I always set like my reminders and also my tasks for the color red or really strong colors. And meanwhile, yellow or blue or green, I think it represents balance and also relaxing. So I always set my daily routines for green or studying for green so that I can have like focus and relax when I do those things. Okay, so back to this one, you can create the calendars by 8 other calendars. Yes. Sally, before you go any further, would you like to share the article about colors and psychology, which is very interesting to me as well. I kind of know there's a psychological stuff between. Yeah, yes. it is called color psychology. So yeah, I think you can use this one for like decorating your room or your working space as well, like using color. Right. Yeah. That's interesting. So, yeah. I didn't know that. Yes. Thank you. Yeah, so I use this one for colors. I use the psychology for colors for my calendars as well. So you can like take it as reference. Okay, so I send the link in the group chat of Zoom. Okay, so back to this. I think you guys can open your calendars to practice with me as well. And then I will show you the tutorials video later. Okay, so you can create your calendars first by I think click this one, the plus icon, other calendars, and then create new calendars. For example, I will create the calendar for working. Okay, so, and then create calendars. Yeah, create calendars. And back working, you can see this working. For example, you can set this color blue, or you can set other colors that default color by Google, recommended by Google, like yellow or purple or anything that you want. Okay, and then for example, I just create a working and also reading. For example, reading. Okay, back.
And then you can see the calendar for reading. I will set the color, for example, green. Okay, and now I will create an event or task or reminders on Google Calendar. For example, on today, Sunday 24th, I will have, for example, 9 p.m. I want to read. You can drag. You can click this 9 p.m. and then you drag. You can see drag this to the time that you want. For example, I will read book from 9 to 10:30. For example, 1 hour and a half. But it's not my schedule for tonight. But I will take it as example. For example, reading Harry Potter, Harry Potter 4, and you can see the time, and also you can click this one. It's the calendar for reading, right? Click reading, and this change the color to green, and you say that is the schedule for today. And also it will like remind you, like get notification like 30 minutes before the event, before the task. Add notification. You can see add notification. This is notification. For example, you want to like remind like 15 minutes before the event. You can set 15 minutes and then save. Okay. Or tomorrow, for example, Monday, you will work from 9 a.m. to 11:30, right? 9 a.m. to 11:30. You can drag this and then click working, and you can type the title, for example, working on ABC project. And also this one is for working. And also you can add guests, for example, the people that you will work on that project together. You can add guests. For example, I will add the email of that person. And also you can join with Google Meet. You can like send the link. You already like get the training on Google Meet, right? You can get the link here. And also location, for example, company, cafeteria, for example, and also description or attachment. For example, you have a document for the project. You can add the attachment documents for that project. Okay, and save that event. Send. Is sent to the person that you want to work with. And done with this. Okay, so this is just the basic thing, and I think Google Calendar is very easy to use. And you can view your calendar as day. For example, this is Sunday today, and then week. This is a week or month or year. I think years is a lot, right? So I think I always view my calendar as week, because I think it's easy to see the overall thing of my calendar. And also you can like use the capital letter. For example, if you want to view the day, you just press the D letter, and the day, or the week W, and you can see this is a capital letter that you can press, and then your calendar will be viewed as you want. For example, D for day, W for week, M for month, Y for year, and A for schedule, and X for 4 days. Okay. Okay, C2, please. Can you translate? Oh, yes. I think probably I will demonstrate a little bit in Burmese. Is that okay for you? Yes. So I will share my screen if you don't mind. Okay. Okay. What is? ကျွန်တော်ဒီတစ်ခေါက်ပြန်လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်ဆွမ်းနာလေးဒီမှာဆိုရင်sorry ဒီမှာဆိုရင်ဒီဘေးနာ reading တို့ဘာလို့ဘယ်လိုမျိုး funny လဲဆိုတော့မျိုးကိုတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျမှဆိုဒီအောက်ပိတ်ဆုံးမှာညာဘက်တောင်မှာပေါ့နော်ဘယ်ဘက်တောင်အောက်ပိတ်ဆုံးမှာအပေါင်းလက္ခဏာလေးရှိတယ်ပေါ့နော် other calendar ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာအဲ့အပေါင်းလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ create new calendar ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာ create new calendar ကိုနှိပ်ပြီးတော့ funny လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ကိုကဆွမ်းနာပြောလို့မျိုး
reading ပေါ့နော် reading လို့သတ်မှတ်လိုက်မယ် description တွေပါထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်။ကိုယ့်ရဲ့ time zone ကဘယ်အတိုင်းဆုံးလည်းအရေးကြီးသေးတယ်ပေါ့နော် time zone ကကိုမြန်မာမှာနေရဆိုရင်ရန်ကုန်က 6:30 ပေါ့နော် 6:30 ထင်တယ်ဒီမှာမြန်မာတိုင်းပေါ့နော် 6:30 GMT plus 6:30 မြန်မာတိုင်းပြီးရင်ပုံနာကတော့ကိုယ့် account နဲ့ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် create calendar ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ဘေးနားမှာcalendar create လုပ်နေပြီ။ဒီဘက်ဘေးနားမှာပေါ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီဘက်ဘေးမှာဒီမှာ reading ဆိုတာပေါ်သွားပြီပေါ့နော်ခဏလေးပါနော် reading ကပေါ်မလာလို့ဒီမှာမြန်မာတိုင်းကိုပြန်ယူမယ် 6:30 create new planner okayအမှန်တကယ်ဆိုတော့အဲ့လိုကြီးတော့မကြောက်ပါဘူးဟုတ်စားဖြစ်တော့ဒီမှာပေါ်လာပြီပေါ့နော်ဒီဘက်ဘေးမှာreading I think you click the back icon and then you can do your yes ဒီမှာဆိုရင် reading ပေါ်လာပြီပေါ့နော် the setting yes yeah I can see that ဒီမှာဆိုရင် reading ပေါ်လာပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးလဲလို့မေးတာပေါ့နော်အဲ့ဆို reading မှာလည်းဝင်ပြီးတော့ဒီမှာ reading တခုတည်းကိုဝင်ပြီးတော့ calendar ကပြန်ပြီးတော့ edit လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် reading ကိုရွေးမယ်ဒီနေ့24ရက်နေ့ည9နာရီ10နာရီကနေပြီးတော့9နာရီကနေပြီးတော့9နာရီ15ကနေဒီမှာဆိုရင်တော့ရွေးထားတာပေါ့နော်9နာရီကရွေးလိုက်ရတယ်9နာရီ15ကနေ9နာရီကနေပြီးတော့9နာရီခွဲပေါ့နော်စာဖတ်မယ်ဆိုရင်reading မြန်မာ book ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာအချိန်သက်ပါပြီးသားပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ကိုက guest အတူတူဖတ်ချင်တဲ့သူတွေရှိရဆိုရင် guest ကိုလည်းဖိတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တယောက်ရဲ့ email ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်ကျွန်တော်ရဲ့ email ကိုလမ်းပြီးတော့လည်းဖိတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီမှာ guest permission ကြတော့guest ကဒီ event ကိုပြင်လို့ရလားတခြားသူတွေ invite လုပ်လို့ရလားဆိုတာလေးပါတယ်ပေါ့နော် invite လုပ်စေချင်တယ်ဆိုရင်လည်း invite အားလေးကိုချစ်ထားပြီးလို့ရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့Google Meet ကိုလည်းတခါတည်းတက်ထည့်ပြီးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်နောက်ပြီးကြတော့ဆရာမပြောတော့တာ description တွေထည့်လို့ရသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီ event ကဘာအကြောင်းလဲဆိုတော့ဒီမှာစာရိုက်ပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုပြီးတော့ပြီးတော့ attachment လည်းထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လို attachment ထည့်ချင်တာလဲပေါ့နော်ပုံလေးစာရေးလည်းထည့်ပြီးလို့ရတယ်တခါတည်း event တွေမှာပေါ့နော်ဒါလည်းလုပ်လို့ရတယ်ပြီးနောက်ဆုံးတော့ဒီ color ဒီမှာဆိုရင် color တွေပါလည်းတက်ပြောင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဥပမာအဖြစ်စိမ့်ပြောင်းလိုက်ဒါဆိုပြောင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဒီချင်းဆိုရင် busy လို့ free လို့လည်းရေးပြီးလို့ရတယ်တခါတည်းတခြားသူမြင်အောင်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင် save လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်တခြားသူကို email နဲ့ပြန်ပို့ပေးရပေါ့နော်ကိုကတခြားသူကတခါတည်းဒီ event ကို join နေတယ်ဆိုရင်သူ့ကို email ပြန်ပို့ပေးရပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ account ကနေပြီးတော့ send လိုက်တယ်ဆိုရင် email ဝင်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာမဒီကြောင်းလေးကိုနည်းနည်းလေးပြောပြတာဖြစ်ပါတယ်ကိုယ့်ရဲ့ calendar မှာဘယ်လိုမျိုးဒီ calendar အသစ်တစ်ခုဖန်တီးလဲပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့အချိန်ကိုဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးလဲပေါ့နော်ပြီး notification လည်းယူလို့ရသေးတယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ကိုယ် notification ယူနေတယ်ဆိုရင်လည်းဥပမာအဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့အချိန်ကကိုကဒီမိနစ်30လောက်အလုံးမှာကိုယ် notification ပို့နေခြင်းနဲ့ပေါ့နော်မိမှာဆိုလို့အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာ add notification လေးရှိတယ်အဲ့ဒါကိုနှိပ်ပြီးတော့မှာ10မိနစ်လား15မိနစ်အလိုလားအဲ့ဒါကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီမှာပို့ပေးလို့ရတယ်ပေါ့မိနစ်30အလိုဆိုရင်ဒီမှာနိုင်ဝက်အလိုဒါဆိုရင်စိတ်ပြန်နေလိုက်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်နိုင်ဝက်အလိုမှာကိုယ့်စီကို Google ကနေပြီးတော့အလိုလေးရောက် email ပို့လာနိုင်မယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလောက်ရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း internet တော့ဖွင့်ထားဖို့လိုတယ်ပေါ့နော် Alright Siri yes I think it's okay now please carry on okay so I think this is enough for basic things about Google Calendars and also I want to introduce the repeat function of Google Calendars that I haven't introduced yet. For example, you always have lunch break at 12 p.m. to 1 p.m. every day. You can create this event, for example, 12 to 1 p.m. and then you can add lunch break. Would you like to share your screen, please? Sorry. I'm yes. sorry. Okay. Yeah. Okay, so
Okay, again. For example, I want to create a repeated event every day. For example, I will have lunch break from 12 p.m. to 1 p.m. every day. And you just need to create once so that the event will repeat every day. First, I will click on 12 p.m. and then drag to 1 p.m. or 1:30, maybe 12 to 1:30. And add title, for example, lunch break. Here, does not repeat, but you will click on this and you will click on daily or weekly on Sunday or monthly on the first Sunday. But I will custom, for example, from Sunday to Saturday. For example, because I work from Sunday to Saturday. On Sunday, I will have a free time. I will not follow any schedule. So I will click on custom and would have like Sunday, Monday, Tuesday to, oh no, this is Sunday, right? To Saturday. Okay, done and save this. Okay, so this will repeat from Monday to Saturday. Okay, yes. Okay, Situ, please. I think this is the last function, so that I will, after this, I will show them the tutorials video. All right. Okay. Yeah. So I will share my screen once again. ကျွန်မဒီမှာလုပ်ပြတော့တာတော့သူက function ပေါ့နော်ဒီမှာတစ်ပြိုင်နက်တည်း24lunch break ပေါ့နော်အဖြစ်ပြတော့တာက lunch break က7နာရီနဲ့1နာရီကြားမှာရှိမယ်ဆိုရင်ဒီမှာဒါလေးကိုနှိပ်တယ်lunch break ပေါ့နော် lunch break က7နာရီကနေ1နာရီကြားမှာရှိတယ်အဲ့ဒါဒီမှာတင်းငွေနေ့တည်းဖြစ်နေရပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုတစ်ပတ်လုံးကအဲ့ချိန်နေပဲ7နာရီကနေ1နာရီကြား lunch break ပဲဆိုတဲ့အချိန်ကိုပြောင်းနေတာပေါ့နော်ပြောင်းနေတာဆိုရင်time zone ကိုတစ်ချက်ပြန်ပြောင်းဖို့လိုရတယ်ပေါ့နော် time zone က6နာရီ GMT plus 6:30ပေါ့နော်ရန်ကုန်က6:30ဆိုတော့ okay နောက်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီကိုကဒီအချိန်က repeat လားပေါ့နော်repeat does not repeat လားဒီတရက်ထဲပဲလား lunch break ကဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင်နေ့ရက်တိုင်းကဒီ every weekday Monday to Friday တင်းနာနေ့နောက်ကြနေ့ထိလားဒါမှမဟုတ်ဘူးခြေနေရောအပါဝင်ဆိုရင်ဒီမှာဆောင်းသူပြောသွားတာပေါ့နော် custom ကိုနှိပ်ပြီးပြောင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် does not repeat ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ပြီးရင်ဒီမှာ custom ဆိုတာပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ဟို lunch break က3ရက်ပဲရတယ်ပေါ့နော်တင်းနာအင်္ဂါဗုဒ္ဓဟူး3ရက်ပဲရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်တစ်ပတ်နှစ်ပတ်ပေါ့နော်နှစ်ပတ်မြောက်နှစ်ပတ်လုံးကတင်းနာအင်္ဂါဗုဒ္ဓဟူး3ရက်က lunch break က7နာရီကနေ1နာရီအထိအချိန်စရာပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာနှစ်ပတ်စာအတွက်ဒါဒီမှာ2 weeks ဆိုနှိပ်လိုက်တယ် repeat ပေါ့နော် repeat every 2 weeks ပြီးရင် Monday Tuesday Wednesday ပြီးရင်အဲ့ဒါပြီးရင် Dan ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ကိုနှိပ်ပြီးရင်တော့နောက်ထပ် save လိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့ calendar မှာအဲ့ဒီမှာ lunch break တွေကဒီမှာတင်းနာအင်္ဂါဗုဒ္ဓဟူးပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါကဒီဘက်ပေါ့နော်နောက်ဘက်မှာဆိုရင်လည်းနှစ်ပတ်စာဖြစ်တဲ့တရားပေါ့နောက်ဘက်မှာ25 26 29စာနောက်ဘက်မှာလည်းနောက်ဘက်မှာလည်းပေါ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဘက်ကပြောသွားမယ်နောက်သူက2 weeks ဆိုရင်တော့ဒီ auto အလိုလျောက်ပေါ့နော်ဒါပထမတစ်ပတ်စာပဲဖန်တီးထားတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ပတ်စာကြရင်လည်းနောက်တစ်ပတ်မှာဒီနေရာမှာပေါ်လာလိမ့်မယ်ပေါ့နော် lunch break ကဒါဆိုရင်အင်္ဂါဗုဒ္ဓဟူးပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ကျွန်မဒီ custom function ကိုဘယ်လိုမျိုးဖန်တီးရလဲဆိုတာပြသွားတာပေါ့နော် Yes, all right. I think it's about time to do the tutorials. Okay, so now I will give you the chance to practice with the tutorials videos. So there will be 3 parts about tutorials video. The first one, I think they already have the link, right? The link for the not yet. As soon as you finish demonstrating, I will send them the assignments. Okay. So we can start. Yes. Okay. So this one. Add a 1-hour project meeting at 9 a.m. on February the 17th. Okay, you can hear the person is speaking, right? And also this is the instruction on how to do this assignment. So they said add 1-hour project meeting at 9 a.m. on February
17. So this is February 17, and project meeting at 9 a.m. So you just click on Title your event project 9 a.m. meeting. and then title the event project meeting. Invite Jayakul to the meeting. Invite is mean you add guests to the meeting. So you click on add guest and you will type the name J. Here is a suggestion, and then you click on J Ureke, I think, and then Change the notification to be 30 minutes before the meeting. notification is mean you will get the notification 30 minutes before the meeting. So here is the notify 10 minutes before. So you will change to 30 minutes. You click on this and then change to 30 minutes. Save your And event. then save the event. Send Jay an invitation by email. And then send this so that the person that you want to invite to the meeting can get the notification as well. And send. View your events coming up next week. Coming up next week. It means this week is 14, right? Next week is 21. Click on 21. Respond yes to the chess tournament invitation. Chess tournament invitation. You click on this and then you respond yes to the meeting because they invite you to the meeting, to the tournament, and then you respond yes, you are going or not, yes or no or maybe, and then they tell you to like respond yes, so you click on yes and then finish the first one. Okay. All right. Yes, you are already finished, but I have a small problem here because I still cannot assign. I think I can. Sadly, I think probably I should do the demonstration and permits this time. Normally because we do 2 demonstrations for each tutorial, especially for the assignment number 2 and number 3, because once you when you go further, it's getting more difficult. So yeah, I already like finished the second and the last one. yes. So please give me a second. And but I didn't like respond like submit, like I just like click on the submit the first part, but for the second and the last part I just like do the practice the video. oh yes, No, it's submitting. actually no problem. But before I do the demonstration, would you like to answer one question that I think we have an address? So the question is like, I see. Oh, can I link between Google Cleaner and Google Meet like Microsoft Teams? Actually, I have like little experience with Microsoft Teams. So because we usually in my country, like people often use Google tools, not Microsoft tools. So I have like really little experience with Microsoft tools. Yes, I think you guys use more Google too, I guess. Yes. Yes. Alright. ဆရာဆရာမခင်ဗျာကျွန်တော် assignment တင်ပေးလိုက်ပါပြီပေါ့နော်ဒီ Google Classroom ထဲမှာစပြီးတော့လုပ်လို့ရပါပြီတကယ်လို့မှလုပ်လို့အဆင်ပြေသေးဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်အခုနောက်ထပ်ဒီဆရာမဆယ်ဒီလုပ်ပြသွားတဲ့ tutorial ကို demonstration တစ်ခါလုပ်ပြမယ်ပေါ့နော် demonstration တစ်ခါလုပ်ပြမယ်ပေါ့ဒီမှာဒီဆောင်းနာ tutorial အတွက်ကိုတော့အချိန်က5မိနစ်ရမယ်ပေါ့နော်5မိနစ်လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဟောတော့အရင်ကြီးလည်းမခက်တဲ့ဟာအချိန်5မိနစ်ဒီမှာဆိုရင်ပထမအဦးဆုံးအနေနဲ့tutorial ကိုစလုပ်တဲ့အခါနံပါတ်1အချက်ပေါ့နော်သူကဘာလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့ Getting started with Google Calendar. You've opened your calendar to invite a teammate to a meeting and RSVP to an upcoming event. ကိုက
Add the 1-hour project meeting at 9 a.m. on February the 17th. ကိုကဒီမှာဆိုရင်ဒီကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းတယောက်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လုပ်ဖို့ခိုင်းမဲ့တယောက်ကိုကိုယ့်ရဲ့ event တစ်ခုပေါ့နော်ကိုကတက်စီခြင်းနဲ့meeting ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီတစ်ခု event တစ်ခုကိုဖိတ်တော်မှာပေါ့နော်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းကိုဒါမှမဟုတ်ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ဖို့ခိုင်းမဲ့ကို RSVP ဆိုတာကြတော့အရှိကောက်ကတော့ပြင်သစ်လိုပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းမိနေ RSVP ဆိုတာကြတော့ registration လုပ်ခိုင်းတာပေါ့နော် register လုပ်ခိုင်းဖို့သူ့ notification နဲ့ပို့ရမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ 1 hour project meeting at 9 am 9နာရီမှာFebruary 18 ရက်နေ့9နာရီမှာပေါ့နော်18ရက်နေ့9နာရီဆိုတော့ဒီမှာဒါဆိုရင် Title your event project meeting. ကျွန်တော်18ရက်နေ့9နာရီမှာဆိုရင်9နာရီကိုတွားပြီးတော့နှိပ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အပြန်အောင်လေးပေါ်လာတယ်ဒီမှာ note တိုက်တယ်ဆိုပြီးအဲ့မှာဆိုရင်တိုက်တဲ့ခေါင်းစဉ်တက်ရမယ့်ဟာလေးပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ခေါင်းစဉ်ကဘာတက်ရမှာလဲဆိုတော့ project meeting ကိုခေါင်းစဉ်တက်ရမှာပေါ့နော် project meeting ဆိုခေါင်းစဉ်တက်လိုက်မယ် Invite Jay Urkel to the meeting. တရားကို invite လုပ်ရှင်နေဆိုရင်အဲ့အောက်ပိတ်ဆုံးမှာအဲ့ project meeting ရဲ့အောက်မှာနည်းနည်းလေးတော့ချစ်လို့မရဘူးเนาะဒီမှာဆိုရင် add guest ဆိုတာရှိတယ်ပေါ့နော် file at high ရဲ့အောက်မှာ add guest ဆိုတာရှိတယ်အဲ့ add guest ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာသူ့ရဲ့ name ကိုရိုက်မယ်ပေါ့နော် J ဆိုတာပြလိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာ J1J သူ့နာမည်ပေါ်လာတယ် Change the notification to be 30 minutes before the meeting. သူ့လည်း invite လုပ်ဖို့အတွက်ပြင်ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကိုက notification meeting မိနစ်30meeting မစားဖို့မိနစ်30မတိုင်ခင်မှာ notification ပို့ဖို့အတွက်notification ထည့်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ notification ကnotification ထည့်ဖို့လိုရတယ်ပေါ့နော် notification ကthe last one. Yeah. Notify before that. Yes, that's one. Notify 10 minutes before. It's quite small to see even for me, but yes. ဒီမှာဆိုရင်ဒီ notification ကဒီအောက်ပိတ်ဆုံးမှာပေါ့နော်အောက်ပိတ်ဆုံးကဟာလေးကို10 minutes before ဆိုတာလေးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး10 minutes before ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာပေါ်လာလဲဆိုတော့ဒီမှာ5 minutes before တို့30 minutes before တို့ပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကိုကမိနစ်30မတိုင်ခင် notification ပို့စီနေတာပြောလို့ကြမှာ30 minutes before နှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်တယ်ဆိုတာနဲ့ Save your event. ဒါဆိုရင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ event ကဘာလို့ပေါ်လာလဲဆိုတော့ပထမဆုံးအချက်အနေနဲ့ကိုသွားခြင်းတဲ့အချိန်ရက်မှာသွားပြီးတော့ထောက်လိုက်တယ်ပေါ့နော်ထောက်လိုက်တဲ့အချိန်မှာနိုင်ဆိုလဲ9နာရီနဲ့10နာရီရဆိုရင်9နာရီကိုသွားပြီးထောက်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီစာရိုက်ဖို့နေရာလေးပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်event ဖန်တီးဖို့နေရာလေးပေါ်လာတယ်ဆိုရင် project meeting ကို content တက်ပြီးတော့ကို invite လုပ်ရှင်တဲ့သူကို invite လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာသူက email auto ပို့ပေးမှာပေါ့နော်ကိုကဒီမှာ save လုပ်ရတယ်ဆိုတာနဲ့အဲ့သူရဲ့ email က session ဝင်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် email guest နေရာမှာ email နာမည်မထည့်ဘဲနဲ့ email ကိုရိုက်ပြီးတော့ထည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးမှာကျတော့ notification မိနစ်30တိုင်ခင်ပို့ဖို့အတွက်ဆိုရင် notification ပို့ဖို့အတွက်ဒီမှာအောက်ပိတ်ဆုံးမှာပါတယ်ပေါ့နော်မိနစ်30မတိုင်ခင်လား10မိနစ်မတိုင်ခင်လားပေါ့နော်အဲ့ဒါပြီးသွားရင် save ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုတာနဲ့ဒီ Send Jay an invitation by email. ဒီ invitation email ကိုပို့စီခြင်းတဲ့သူပို့ပေးတယ်ပေါ့နော် send ကိုနှိပ်တယ်ဆိုတာနဲ့ဒါဆိုရင်ပြီးသွားပြီပေါ့နော် View your events coming up next week. ကိုကနောက်အပတ်မှာဘာရှိသေးလဲဆိုတော့ကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင် next week ကိုသွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင်ဟိုအပေါ်တော့မှာ today လို့ February 2022ရဲ့ပြောပါမြားလေးရှိရပေါ့နော်အဲ့မှာမြားသေးသေးလေးရှိရဒီမှာမြားသေးသေးလေးရှိရပေါ့နော်အဲ့မြားသေးသေးလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဆိုရင် Respond yes to the chess tournament invitation. ဒီမှာတရားကကိုယ် invitation လုပ်ထားတာပေါ့နော်အဲဒီမှာဆိုရင် chess tournament invitation ကိုက yes လို့ပို့ရမှာပေါ့နော်အဲ chess tournament invitation ဒီမှာဆိုရင်7နာရီကနေ9နာရီအထိအားလေးပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုကျွန်တော်ကဒါလေးကိုထောက်လိုက်အောင်မယ်ထောက်လိုက်တယ်ဆိုတာနဲ့ကို response yes လုပ်ရမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် response လုပ်ဖို့အတွက်ဘာလဲဆိုတော့ဒီမှာyes တို့ no တို့ maybe တို့ပါတယ်ပေါ့နော်ဒါကိုတစ်ချက်ဒီမှာ yes ကိုနှိပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်ကိုကအဲ့ event ဖန်တီးတဲ့သူစီကိုဝင်သွားပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့ batch ရတာများဆိုတော့ batch ရတယ်ပေါ့နော် batch ကမှာဒီအပေါ်က competency က100ခိုင်လို့ပြည့်လို့ကြောင်း batch ရသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ batch ရသွားရဆိုရင်တော့ assignment ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါကျွန်တော်တို့နားလည်မယ်လို့ပြောပါတယ်ဒါတော့နည်းနည်းတော့လွယ်တယ်ပေါ့နော်အချိန်ဘယ်လောက်ကျန်သေးလဲဆိုတော့9 second ပဲကျန်တော့တယ်ပေါ့နော်အချိန်ကတော့တော်တော်များတော့ဒီမှာတင်ထားတာတွေ့ရပါတော့အဲ့တော့ဘယ်လောက်% ရလဲဆိုတော့အခြေတော့ကြည့်မယ်ပေါ့နော်ဘယ်လောက်ကြာအောင်လုပ်ရတယ်လဲပေါ့နော်
ဒီမဲ့ဆိုရင်ပုံမှန်အားဖြင့်တော့10 minute ကျော်လောက်ပဲလုပ်ကြရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဆရာဥပမာအားဖြင့် DET 2184ဆိုရင်3ချိန် run ထားတယ်ပေါ့နော်3ချိန် run ထားတယ်batch ကပထမတစ်ချိန်မှာမရဘူးဒုတိယတစ်ချိန်မှာလည်းမရဘူး10 minute 23 second ပြန် run တယ်ပေါ့နော်ပထမတစ်ချိန်ရောဒုတိယတစ်ချိန်ရောဒါပေမဲ့တတိယတစ်ချိန်မှာကျတော့53 second ပဲပြန် run ရတယ် batch ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ DET 2184ဒါဆိုရင်တော့ assignment ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီဘက်ဘေးမှာ batch ရလားမရလားဆိုတာပေါ်တယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများတော့ဒါပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီမှာ assignment ဒီမှာဆိုရင် class A က54ရောက်တော့ပြီးသွားပြီ class B ကိုသွားကြည့်မယ်ပေါ့နော် class B ကကြတော့ class B ကကြ59ရောက်ပေါ့နော်ပြီးသွားကြပြီပေါ့နော်မြန်ပါတယ်ဟိုအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဒါ assignment 1ကိုတော့ဒါနားလည်းသဘောပေါက်ပြီးလို့ယူဆပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ assignment 2ကိုသွားမယ်ပေါ့နော် yes Sally and the floor is yours once again Okay. Shall we go on with the second one? yes please Oh, okay. Share the screen. Okay, so let's go on with the second one. Next step with Google Calendar. Next steps with Google Calendar. And You need to schedule a collaborative meeting with a partner and add your school calendar. yeah. Okay, so You want to meet with Adriana Hall. View her calendar. the function, one of the functions of Google Calendar is that you can view other calendars as well. For example, this one, they asked me to view the calendar of Adriana Hall. So I will search for people first and will search for her name, Adriana Hall. And Create an 1-hour event between 12 and 2 p.m. on February the 18th when you're both available to meet. So this one is the calendar of Adriana Hall. So I think the functions of Google Calendar is that you can view other calendars. So I often share my calendars with my partner too, so that we can we can see each other's schedules. So we can create an event that we are both available. So this one is about February 18th. So you will create an event between 12 to 2 p.m. So this one is from 12 to 1 p.m. that I and Adriana will be available to meet. So I will create an event. Click on this one. You will meet in the school cafe. Add this location. Yeah, this is location is school cafe. So add location and type school cafe. And then Attach the feedback form Adriana shared with you. attach the feedback form. This one is attachment for add description and attachment. You'll click on this. More options. Sorry, more options. And then you will click on this one to attach the feedback form. But you have to click on share with me. This one. And this is the feedback form and select. Save the meeting. And then save the meeting. Email Adriana the invitation. Yeah, and share that event with Adriana as well. Create an art club calendar. This one is create other calendars. So you will create an art club calendar and then you click on other calendars, this one, and create new calendars and type art club and create calendar. Return to see your calendar added to the list. And click back to see the calendar. Yeah, this one because I forgot to click on the more option. So yes, I also see a batch. But we see a yes, batch. Yeah. but it was okay. So yes. Okay. And Sally, would you like to address one question here? Why can we see others people calendar? Can you please explain? Yeah, you can, for example, they will share the calendars with you. So you can Next steps with Google Calendar. see the You need to schedule a collaborative meeting with a partner and add your okay. So about other calendars, when they share the calendars with you, you can view their calendars.
So, for example, when you meet, you work in a team with someone, and they will share their calendars with you. And then when you type the people, they will be like in your email list, and you can view the person calendar as well. Yeah. Yes. calendar ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော် assignment တင်ပေးလိုက်ပြီပေါ့နော်အခုလက်ရှိဆရာမဆရာတွေရှင်းပြတဲ့ assignment တကယ်လို့ကိုကအဆင်ပြေဆိုရင် assignment စာပြီးလုပ်လို့ရပါပြီ Google Classroom ထဲမှာပေါ့နော်calendar ကကြတော့ဒီကိုကအဲ့ကြောင့်မလို့ဒီ calendar ရဲ့အားသာချက်ကကြတော့ဒီမောက်မှာပဲဒီမှာကျွန်တော်တို့ကျောင်းနေမှာဆိုရင်ဒီဆရာနဲ့ကျောင်းသားနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ပုံစံမျိုးဆိုရင်ဆရာကဘယ်ချိန်တွေမှာသူကအားတယ်ဆိုရင်အမှန်တကယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ personal ဒီ Gmail account တွေမှာဆိုရင်တော့ဒါမျိုးလုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီ education account ပေါ့နော် Google account တွေဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ရလဲဆိုတော့ဆရာကသူ့ရဲ့ calendar ကိုဒီမှာအပြင်ဒီနေ့3နာရီကနေပြီးတော့5နာရီထိအားတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်သူ့ကိုလာပြီးတော့စီဆွေးနွေးလို့ရမယ်ဆိုရင်သူ booking လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်အချိန်တွေကနေဘယ်အချိန်ဆိုပြီးတော့သူ booking လုပ်လို့ရမယ်အပိုင်းလေးချပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာကိုက booking တန်းလုပ်လိုက်ရမယ်အဲ့ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ meeting နဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဆရာရဲ့ meeting နဲ့တခါလေးချိတ်ဆက်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က education account မို့လို့ကြောင့် booking လုပ်တဲ့အပိုင်းကမပါဘူးပေါ့နော် booking လုပ်တဲ့အပိုင်းကသက်ပါသေးတယ်ပေါ့နော် education account ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ကြောင့်မလို့ဒီ Google Calendar ကကြတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီဆရာရဲ့ calendar ကိုကျောင်းသားတွေကိုပြထားလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်ချိန်ဒီမှာ share schedule ကဘယ်လိုမျိုးဒါမှမဟုတ်လည်းကိုယ့်ရဲ့ဒီတခြားသူတွေကိုကိုယ့်ရဲ့ဒီ schedule ပေါ့နော်အချိန်တရားကိုပြချင်တယ်ဆိုရင်လည်း Google Calendar တွေအချိန် share ပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြောင့်မလို့မြင်ရတာပေါ့နော်သူများရဲ့ calendar ကို share ပေးထားလို့မြင်ရတာပေါ့နော်မ share ပေးထားရင်တော့မမြင်ရဘူးပေါ့နော်so I think Sally I think I will need to do the demonstration one more time on assignment number 2 so I will share my screen if you don't mind ဒီမှာပြီးတဲ့သူတွေကတော့ပြီးသွားကြပြီပေါ့နော် assignment number 2 Google Calendar အဲ့ဒါကိုလည်း9မိနစ်ပဲအချိန်ပြလိုက်နော် I think Next steps with Google Calendar. You need to schedule a collaborative meeting with a partner and add your school calendar. You want to meet with Adriana Hall. View her calendar. Adriana Hall နဲ့တွေ့ရင်လည်းပေါ့နော်အဲ့ Adriana Hall ရဲ့သူ့ရဲ့ calendar ကိုပဲအချိန်မှာအားလဲသွားကြည့်မယ်ပေါ့နော်You search the name, search for people, meet with. Next one Adriana Hall right AD okay here it is Create a 1-hour event between 12 and 2 p.m. on February the 18th when you're both available to meet. ဒီမှာဆိုရင်သူက Adriana Hall ရဲ့ calendar ကိုသွားကြည့်ခိုင်းတဲ့အခါကျမှသူကရှာပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ညာဘက်တောင်မှာsearch box လေးရှိရပေါ့နော် search people ဆိုတာလေးရှိရပေါ့နော်အဲ့နေရာမှာသူ့ရဲ့နာမည်ကိုရိုက်ပြီးတော့သွားရှာကြည့်လိုက်တာပြီးတော့နောက်တစ်ခုကကြတော့သူနဲ့သူအဆင်ပြေလို့ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက်လုံးအဆင်ပြေမဲ့အချိန်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ calendar နဲ့သူ့ calendar နဲ့မတိုက်တဲ့အချိန်ကို7နာရီနဲ့2နာရီကြာမှ meeting တစ်ခုဖန်တီးမှာပေါ့နော် create and 1 hour event 7နာရီနဲ့ February 18ရက်နေ့ February 18ရက်နေ့ဆိုဒီမှာ18ရက်နေ့ပေါ့နော်18ရက်နေ့1 hour event 1 hour event between 12 and 2 p.m. ဆိုတော့ဒါလေးက7နာရီနဲ့2နာရီကြာတော့ဒါလေးကလွတ်နေရပေါ့နော် You will meet in the school cafe at this location. ဒီနေရာလွတ်နေရကြောင်းဒါလေးကိုနှိပ်ထားပါတော့7နာရီနဲ့2နာရီကြာမှတော့ဘာမှမရှိရကြဘူးလွတ်နေဒါလေးကိုနှိပ်လိုက်တယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့ကြတော့school cafe မှာတွေ့မှာပေါ့နော် location ထည့်မယ် location ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ကြတော့location add location ဒီမှာပါတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ add location တွေပါတယ် sorry ဒီနေရာမှာအဲ့တော့ add location ကိုတွားပြီးတော့နှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့school cafe ပေါ့နော် school cafe ကိုရိုက်မယ် Attach the feedback form Adriana shared with you. feedback form Adriana share ထားတဲ့ feedback form ကိုကိုကဒီမှာ attach လုပ်ရမှာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် attach လုပ်ဖို့လည်းဒီမှာတတ်တနေရာလေးပါသေးရပါတော့ add description attachment ဆိုတာပါသေးတယ်အဲ့နေရာလေးကိုနှိပ်လို့ရတယ် oh sorry oh more option sorry more option ကိုနှိပ်ပြီးတော့နှိပ်ရ Click on the highlighted area. ကျွန်တော်နှိပ်တာမှားတယ်ဆိုရင်သူကအနီလေးပြလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူကထပ်ပြီးတော့ကူပေးလိမ့်မယ်ပေါ့နော် more option အဲ့မှာဆိုရင် attachment ကဒီမှာ attachment နှိပ်လို့ရတဲ့လေးပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်တောင်လေးမှာပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်သူ feedback form
share with me ရဲ့မှာပေါ့နော် feedback form ကကြတော့ share with me ရဲ့မှာရှိတယ်ဒီများ share ထားတာမလို့ကို file မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ drive ထဲမှာဆိုရင် share with me ရဲ့မှာရှိတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကိုနှိပ်လိုက်တယ် select နှိပ်လိုက်ပြီးသွားပြီဆိုရင် select ကိုထပ်နေမှာအပြအောင်လေးကို Save the meeting. ဒါဆိုရင် save လုပ်လို့ရပြီပေါ့နော် Email Adriana the invitation. အဲ့တော့ Adriana ကို invitation email ပို့ဖို့အတွက်ဒီမှာ send ကိုနှိပ်လိုက်မယ် Create an art club calendar. အဲ့ဒါတစ်ခုတစ်ပိုင်းပြီးသွားပြီပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကျတော့ arc calendar arc ဆိုတဲ့ calendar တစ်ခုကိုဖန်တီးဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီဘက်ညာဘက်ဘယ်ဘက်တောက်မှာပဲအပေါင်းလက္ခဏာလေးရှိရပေါ့နော် other calendar ပြီးမှာအဲ့တော့အဲ့အပေါင်းလက္ခဏာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ calendar တစ်ခုဖန်တီးလို့ရတယ်အပေါင်းလက္ခဏာလေးနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်ပြီးတော့ဒီမှာ create new calendar ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်မယ်နှိပ်လိုက်ပြီးတော့ခေါင်းစဉ်ကို arc club လို့နာမည်ပေးလိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြီးရင် create time zone တော့မပြောင်းတော့ဘူးပေါ့နော် time zone ကဒါသူတို့ဂျပန်တကယ်တော့ဒါ UK ကလောက်ထားတဲ့ tutorial ဆိုတော့ UK time zone ဖြစ်နေရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က time zone ထည့်စရာမပြောင်းတော့ဘူးဒီမှာ create create calendar လို့ပဲနေရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ Return to see your calendar added to the list. return ပြန်လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒါ calendar return ပြန်လုပ်ဖို့ဆိုဒီမှာ setting ရဲ့ဘေးမှာမြားလေးပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့မြားလေးကိုနှိပ်လို့ရတယ်ဒါလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲဒါဆိုရင်အပေါ်က competency 100%ရတယ်ဆိုရင်ဒါ batch ကလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဒါဆိုရင်တော့ assignment ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့တော့အချိန်ဘယ်လောက်ကျန်နေလဲဆိုတော့44 second ပဲကျန်တော့တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်နှယောက်ပြီးသွားပြီလဲကြည့်လိုက်ပါတော်တော်များများတော့ပြီးသွားကြပြီပေါ့နော်58ယောက် B က A ကဘယ်လောက်ပြီးသွားပြီလဲဆိုတော့ကြတော့ A က61ယောက်ပြီးသွားပြီပေါ့နော်မြန်နေပေါ့နော်အဲ A ကိုချက်ကြည့်လိုက်ချင်းကတော့စေတော့မှာပေါ့နော်ချင်းကပြီးသွားပြီအဲ့တော့ A ကိုချက်ကြည့်လိုက်မယ် score ဘယ်လောက်ရအောင်ဆိုတော့ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ဒါတော့10မိနစ်ခွဲ2မိနစ်လောက်တော့လုပ်ရမယ်ခင်ဗျာပေါ့နော်2မိနစ်လောက်โอเคဆိုတော့ဒီမှာဆိုရင်ဒီတိုင်းပါပဲ2မိနစ်လောက်တော့လုပ်ရတယ်ပေါ့နော်2မိနစ်10မိနစ်ခွဲ10မိနစ်နဲ့40စက္ကန့်လောက်ဥပမာအားဖြင့်ဒီမှာ DD 2229ဆိုရင်ဒီမှာကစာ3မိနစ်နဲ့58စက္ကန့်ကြာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ batch မရဘူး batch မရတော့ပြန်လုပ်တယ်10မိနစ်နဲ့49စက္ကန့်ကြာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်တော့ assignment ပြီးသွားပြီပေါ့နော်တော်တော်များတော့ assignment ပြီးသွားကြပြီပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်တုံးနေတဲ့သူတွေလည်းရှိရပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် okay ကျွန်တော်များတော့အဆင်ပြေသွားပြီလို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး assignment ကိုဆက်သွားလိုက်မယ်ပေါ့နော်Sally next one please Okay, so the last one, the last tutorial video. Okay. Before you go any further, I see one question here, like how to make our calendar private, like how not to let anyone see our calendar. Actually, your calendar is private. It will only public. Like one part of your schedule will be public if you share with other people. Like you will give them permission to view your calendar if you allow them to. So I think it's already like private. Only public if you share your calendar with other people. Right. Calendar ပုံမှန်အဖြစ်တော့ private ပေါ့နော်။သူများမြင်ရဆိုတော့ကိုက share ထားတယ်ပေါ့နော်။ကိုကမရှင်းတော့ private ပဲမြင်နေရမှာဖြစ်ပါတယ်။ Yes, please carry on. Okay, so the last part, the last tutorial videos. I think this is difficult one. Like the last one is always the most difficult, like because it's like really next the level. most challenging one. Okay. Yes. Going further with Google Calendar. You want to see the various views available in Calendar and create tasks and appointment slots for upcoming events. Create a task for 12 p.m. on the 19th of February.
Okay, so in the previous two tutorials video, you already learned how to like create an appointment, an event. So on this, the last tutorial video, you will learn how to create a task and appointment slot. So first is to create a task for 12 p.m. on the 19th February. So this is 19, and then I will create a task at 12 p.m. This one, and add the title task, and you will click on task. Name your task Finish Presentation. And add the title Finish Presentation. So you already learned Save your task. like event in the previous video, and now it's the task. Remember that when you do the assignment. Save your task. Change the view to see the entire month. I already told you, right, about the view of the calendar. This is the week. This is month. You will click on month. Find the day of the upcoming exhibition. Okay, so this is the view of the February, and you click this to find the exhibition. Click on this, and you will Open day view for the 11th of March. You will see the 11th of March, and you click on this. Use the shortcut to only display the art club calendar. So when you want to see only the art club calendar, you click on this, and then you will choose like display this only, so that you can just see the calendar of the art club. Create an appointment slot between 12 and 1 p.m. for people to book viewings. So now you will learn how to create an appointment slot, not a task or event. Okay, on 12 p.m. on this, and click on appointment slot. Name your appointment slot's viewings. Type the titles viewing. Set the appointment slot duration to be 15 minutes. So this appointment slot only will be like 15 minutes, and you will correct it to 15 minutes. Save your appointment slots. And then we'll save it. Go to the appointment page. Go to the appointment page, click on this, and then click on go to appointment page for this calendar. Yep. Well, that was fast. Yes. But I think like for the appointment slot, for normal Google account user, like personal Google account user, it's not available. Yes, right. Yeah. Actually, on my Google Calendar, they will only have like I will show you. Oh, sorry. Oh, okay. So this one, they will only have events, task, and reminder. So I think just for reference, on this tutorials video. Yes. Yeah. I actually mentioned that already, but yes, I will mention it. Mention once again. So I will do demonstration once again. ဆရာဆရာမများခင်ဗျကျွန်တော် assignment ကိုအခုတင်ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီ assignment ကိုတော့စပြီးတော့လုပ်လို့ရပါပြီနားလည်ရဆိုရင်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီထဲမှာပါတဲ့ appointment လုပ်တဲ့ဟာကိုတော့ကျွန်တော်စောစောမှပြောခဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒီပုံမှန်ကျွန်တော်တို့လို Gmail account တွေပေါ့နော်ပုံမှန် Gmail account တွေကတော့လုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်သူ education account ဆိုရင်တော့ appointment တင်လို့ရတဲ့ဟာတွေ slot ပေါ့နော် appointment အပိုင်းလေးတွေတင်လို့ရတာလေးတွေလုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် education account မှာဆိုရင်တော့ကိုကဘယ်အချိန်မှာတနာရီကနေပြီးတော့9နာရီကြာဆိုပြီးတော့ appointment လုပ်လို့ရတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့မှာ appointment 9ခုဖန်တီးပေးထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာ9ခုကိုဥရလူဆိုပြီးတော့ appointment လုပ်လို့ရအောင်9ခုလေးလုပ်ပေးထားလို့ရတယ်ပေါ့နော် appointment slot ကိုအသုံးပြီးတော့ဒါပေမဲ့ပုံမှန်ဒီပုံမှန် Google account တွေမှာတော့မရဘူးပေါ့နော်အဲ့ချက်တော့ရှိပါတယ်ဟုတ်အဲ့ဒါဆိုတော့ကြတော့ကျွန်တော်အခုလက်ရှိတော့ဒီ Google Calendar နောက်ဆုံးဟာလေးကိုချက်တော့လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်လုပ်ပြခင်လုပ်ပြခင်ပေါ့နော်လုပ်ပြခင်ကျွန်တော်စီမှာပေါ်လာလို့ချက်ပြခြင်းတော့မကြည့်လိုက်ဘူးဒီမှာကျွန်တော်ပြန်ထားလိုက်ပါဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါ education account ပေါ့နော်ကျွန်တော်ချက်ရှင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ねဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ဒီ education account ထဲမှာဆိုရင်တော့ဒါပေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာနောက်ဆုံးမှာ appointment schedule ဆိုတာလေးပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်appointment schedule ဆိုတာလေးကိုတော့တွေ့ရလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခုတော့ရှိပါတယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီဟာကိုတော့ကျွန်တော် demonstration လုပ်ပြမယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခု demonstration လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်
Going further with Google Calendar. You want to see the various views available in Calendar and create tasks and appointment slots for upcoming events. Create a task for 12 p.m. on the 19th of February. ဒီမှာဆိုရင်19ရက်နေ့ February 19ရက်နေ့မှာ7နာရီမှာ task ကိုဖန်တီးခိုင်းတာပေါ့နော် February 19ရက်နေ့ဆိုဒီမှာ19ရက်နေ့ညဘက်ဆုံးမှာပေါ့နော်19ရက်နေ့12နာရီဆိုတော့12နာရီဆိုဒီဘက်အလယ်လောက်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်12နာရီဒီမှာလွတ်နေရလေးပေါ့နော်12နာရီအဲ့ဒါလေးကိုထောက်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင် task ပေါ့နော် task ကိုသွားရမှာပေါ့နော် task ကဒီမှာရှိတယ်ဒီမှာအလယ်မှာ task ရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ task ကိုသွားမယ်task ကိုနှိပ်လိုက်မယ် Name your task finish presentation. ကိုယ့်ရဲ့ task က finish presentation ပေါ့နော် Save your task. save လုပ်ခိုင်းမယ်ဆိုတော့ဒီမှာ save ဆိုတဲ့အပြောင်း button လေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် Change the view to see the entire month. ကိုကဒီမှာဒီ calendar ကိုမြင်နေရတာဒီမှာ week တစ်ပတ်စာပဲမြင်နေရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာတစ်ပတ်စာပဲမြင်နေရတဲ့အခါမှာဒီကျွန်တော်တို့ကတစ်လစာကိုမြင်နေတယ်ဆိုရင် week ကိုmonth ပြောင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော် week ကိုဒီမှာ month week ကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီမှာ month ပြောင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော် Find the day of the upcoming exhibition. ဒီမှာဆိုရင်month ပြောင်းလိုက်တဲ့အခါကျမှဆိုရင်ဒီ upcoming exhibition နေ့ကိုရှာခိုင်းတယ်ပေါ့နော် exhibition နေ့ကဘယ်မှာလဲဆိုတော့ကြတော့Sally, please help me out. Where is the exhibition place? You can like click on the February 2022, and this I think the sign of like the next sign. Where's the I still cannot see today you can do the today and the between today and February 2022. Yes, the next one. This one? No. I mean yes, February 2022. No. I mean the title. Yes, the month. And you can see the next sign. Like view the next one. Yes. Yes. I see. Open day view for the 11th of March. Yeah, you can see. Open day view for 11th of March. March 11 ကိုတော့ကြည့်ရမှာပေါ့နော် March 11 what is that ဒီမှာ March 11 or exhibition ပေါ့နော်ဒီမှာရှာလို့ရတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်စတော့ exhibition ကကွယ်နေတာပေါ့နော် March ထဲမှာ February ထဲမှာကျွန်တော်မှတ်တယ်ဒါပေမဲ့ February ထဲမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ March ထဲမှာဆိုတော့ March ထဲကိုနောက်တစ်လကိုသွားကြည့်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီမဲ့ဆိုရင်ဒီမှာဒါလေးပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဘက်ဒီလာချင်းရွှေ့လို့ရတာနေချင်းရွှေ့လို့ရတာလေးပါတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာမြားလေးတွေပါတယ်အဲ့တောင်လေးဟာလေးကိုနှိမ့်လိုက်တယ်ဆိုရင်နောက်တစ်လကိုပြောင်းသွားတယ်နောက်တစ်လကိုသွားကြည့်ရဆိုရင်ဒီမှာ17ရက်နေ့ March 17ရက်နေ့မှာသွားတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုနှိမ့်လိုက်မယ်day view ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်day view ကိုနှိပ်ရမယ်ဆိုတော့ month အစားday view ကိုနှိပ်ဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီမှာ11ကိုနှိပ်ရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ month ကိုသွားနှိပ်တယ်ဒီမှာ11ကိုနှိပ်ဖို့လိုရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့11ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာဘာရှိတယ်သွားကြည့်လိုက်မယ် Use the shortcut to only display the art club calendar. အဲ့တော့ဒီမှာ exhibition တွေမှာအကြောင်းလေးနဲ့ shortcut ခတ်နေရပေါ့နော် calendar အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့က shortcut ကဒီ art calendar art club တစ်ခုပဲကြည့်နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့ art club တစ်ခုကိုကြည့်နေတာဆိုရင်ဒီမှာ art club ကဒီမှာဘေးမှာရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာ art club ဆိုတာဘေးလေးရှိတယ်အဲ့မှာ asset 30ရှိရပေါ့နော် asset 30ကိုနှိပ်ပြီးတော့display only this calendar ကိုနှိပ်မှာပေါ့နော် display this only ကိုနှိပ်လိုက်မယ် asset 30ကိုနှိပ်တယ် Create an appointment slot between 12 and 1 p.m. for people to book viewings. appointment slot ဖန်တီးရမယ်ပေါ့နော်7နာရီနဲ့1နာရီကြာမှာbooking လုပ်လို့ရဖို့အတွက်7နာရီနဲ့1နာရီကြာ booking တင်လို့ရဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီမှာဒါလေးကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပြီးရင် appointment slot ပေါ်လာအောင်ဆို event တို့ out of office တို့ appointment slot လို့ပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာ appointment slot ကိုနှိပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဒီညာဘက်ဘေးမှာappointment slot ကိုနှိပ်လိုက်မယ် Name your appointment slots viewings. appointment slot ကိုဘာပြောရမလဲဆိုတော့ဒီမှာ name နာမည်တက်ရမယ်ပေါ့နော် viewing ဆိုတဲ့နာမည်တက်ရမယ်ပေါ့နော် Set the appointment slot duration to be 15 minutes. appointment slot duration က15 minutes ပေါ့နော်15 minute ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့15 minute ကိုပြောင်းလိုက်မယ်ဒီမှာ slot duration က15 minute Save your appointment 15 slots. minute မဟုတ်နဲ့အစား minute 30ဖြစ်နေရပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်15 minute ကိုပြောင်းလိုက်မယ်15လို့ရိုက်ပြီးတော့ပြောင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော်ပြောင်းလိုက်ပြီးတော့ကိုကဒီမှာနောက်တစ်ခုက save လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော် Go to the appointment page. နောက်တစ်ခုက appointment page ကိုပြန်သွားမယ်ပေါ့နော် Yes, you click on viewing. Click on the viewing. Click on the appointment. viewing right yes and go to the appointment page. Yeah. appointment page ကိုပြန်သွားဖို့အတွက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ find ရတဲ့ဒီ viewing ပေါ့နော်viewing ရဲ့ဒီဟာလေးကိုနှိပ်ပြီးတော့ဒီမှာ go to appointment
page for this calendar ဆိုတာကိုနှိပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုနှိပ်လိုက်မယ်အဲ့ဒါဆိုရင် appointment ဘယ်သူတွေတင်ထားလဲဆိုတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ appointment လုပ်တာကကြတော့ Geo personal Gmail account တွေမှာမရဘူးပေါ့နော် education account တွေမှာပဲရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပေမဲ့လည်းနောက်ပိုင်းကျရင်တော့ရလာဖို့မရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာတို့တို့ဒါသိထားလဲဆိုရင်တော့ဒါပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေတော့ပါလိမ့်မယ်ပေါ့နော် yes အဲ့ဒါဆိုတော့ကြတော့အချိန်နဲ့ပြည့်တော့ပြီဒီမှာလည်း9မိနစ်ဆုံးတော့ပြီးထားတာအချိန်ကတော့ပြီးသွားပြီပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုကြတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဘယ်နှစ်ယောက်ပြီးသွားလဲကြည့်ကြည့်မယ်ပေါ့နော်တော်တော်များများတော့ပြီးသွားကြပြီပေါ့နော် class A ဆိုရင်52မှာဘယ်လောက်တော့မသိဘူး60ပြီးသွားပြီပေါ့နော်60ဆိုတော့တော်တော်များများပြီးသွားပြီ class A Sally, in the meantime, while I'm checking the score, would you like to address some of the questions here? Okay. Yes. This question, I can see it mean like friend, right? Your friend, right? This is price calendar. It gives me the TAT 2999. I don't understand your question. So can you explain more? Like what is a friend? Okay, friend calendar. So for example, yeah. I think what he or she meant is friend. Yes, like friend. Yes. Like when you yeah, type I got the question. Like when you search the email, you cannot see the calendar, right? Because that she or he hasn't shared their calendar with you, so you cannot view their calendar. You can only view the person's calendar when they share the privacy with you. Yes. For example, when my partner shares his calendar with me, I will see his calendar. So, for example, if C2 doesn't share his calendar with me, I cannot see because his privacy. Okay. Yeah. I hope Yes. that answers the question. calendar share မှမြင်ရတာပေါ့နော်ကိုယ်တငယ်ချင်းကို share ခိုင်းဖို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးI think it's soft now ဒီမှာဆိုရင်တော့နောက်ဆုံး assignment ဆိုရင်နံပါတ်3ဆိုရင်ပုံမှန်အားဖြင့်တော့တချို့တွေဆိုရင်2မိနစ်ကျော်လောက်တော့လုပ်ရတယ်ဒါပေမဲ့10မိနစ်ကျော်လောက်ပဲလုပ်ရတဲ့သူတွေရှိရပေါ့နော်ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံး assignment ကတော့အရင်တော့ဆိုရင်10မိနစ်အောက်လုပ်ရတဲ့ပုံစံမျိုးမှရှိရပေါ့နော်ဥပမာအားဖြင့်ဒီမှာဆိုရင်နှစ်ချိန် run ထားတဲ့သူကြည့်လိုက်မယ်နော်နှစ်ချိန် run ထားရဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင်DED 2072ဆိုရင်5မိနစ်နဲ့30စက္ကန့်လောက်ရတယ်ပေါ့နော်အစတော့နည်းနည်းကြမ်းပဲကျွန်တော်လုပ်ပြတာကိုကြည့်နေရင်လည်းလက်လွတ်တာနေမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ batch မရဘူးပေါ့နော် batch မရတော့ကြတော့နောက်ထပ်တစ်ခါလုပ်တယ်ဆိုရင်2မိနစ်နဲ့20စက္ကန့်ပြန်ကြာတယ်ပေါ့နော်ပုံမှန်အားဖြင့်တော့10မိနစ်ခွဲ2မိနစ်လောက်ပဲကြာတယ်ပေါ့နော်ဒီ assignment ကpassport ကိုဝင်ကြည့်လို့ရမယ် link passport ဝင်ကြည့်လို့ရမယ် link ကဆရာတို့ကျွန်တော် Google Classroom ထဲမှာကျွန်တော် share ထားတယ်ပေါ့နော် passport ရဲ့ passport ကိုဟိုအောက်ပိတ်ဆုံးမှာရှိရပေါ့နော် digital passport link ကဒီ screen ထဲမှာပေါ့နော် screen ထဲမှာပဲဒီကျွန်တော် share ထားတာဒီမှာပေါ့နော်ဒီမှာ16ရက်နေ့က share လိုက်တာပေါ့နော်ဒီမှာ passport link ရှိရပေါ့နော်အခု passport ကိုကိုယ်တော့ဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ရောက်တော့ပါလေဒီမှာပေါ့နော်16ရက်နေ့က share လိုက်တာကိုယ့်ရဲ့ passport ကိုကိုယ့်တော့ကိုဝင်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရပါတယ်အဲ့မှာအဲ့ link ကနေတစ်ဆင့်ကိုယ့်ရဲ့ Gmail account နဲ့ sign ဝင်ပြီးတော့ assignment ပြီးမပြီးပြန်ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တယောက်တော့ပြန် share ထားတာတွေ့တယ် Alright, yes. I think Kalina is like now very well understood. Yeah. I think it is for today. This is all for today. And just to sum up some points for this training session. Okay. So I think Google Calendar is a very useful application in our daily life and also in professional career as well. Because I use it for my team in my company and also for my personal use. So and I think it's really effective and really benefits me in managing my schedule and also planning my life. But I think that we should combine with traditional ways as well. For example, like taking notes. I also use notebooks together with Google Calendar. And also, I think there are a lot of applications and also tools, these digital tools for you to use
so that you can improve your productivity as well. For example, you can use Google Calendar, Google Meet, Google Jambook, and also Notion. You know Notion. And I also use Google Calendar on my phone. I download my Google Calendar on my phone, and I always view my Google Calendar on a daily basis. So I encourage you to use this tool on daily basis, and also for your personal use as well as for your professional use. So this is my training session today. I hope that you can gain something so that you can apply it to your personal life. So good luck with your journey with Google Calendar. Thank you for listening to my training session. Yes, thank you so much, Ellie. It was quite insightful as well. And then even for me, there were some stuff which I am not really familiar with, and which took me quite some time to find. Yes, that was very useful for me as well. And I especially like the one you share about the psychology between not like the things about psychology and the color. Yes, and it was interesting to me as well. Yes, thank you so much. And I think also when you plan your day really well, and also your month and also your week or year well, you can like have more encouragement to finish the things instead of like taking notes or planning in your traditional way. So I think it's really like encourage you to finish the task on time, like meet the deadline and also. Yeah. Absolutely, I could not agree more, because being a person who's not really good at time management, definitely it will help me out. Yes, I will start using Google Calendar more often for now. Thank you for that. Yes. ဆက်ဆံပါများခင်ဗျာဒါဒီနေ့ကတော့ဆရာမဆရာမဆယ်လီရဲ့ဒါ Google Calendar ရဲ့ session ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီတစ်ပတ်ကတော့3ရက်ကတော့ဒီနေ့နောက်ဆုံးပွဲပေါ့နော်နောက်တစ်ပတ်မှာဆိုရင်တော့အောက်ကြနေ့မှာကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ပြန်တွေ့ကြမှာပေါ့နော်အောက်ကြနေ့ညနေ9:00 နာရီခွဲမှာပဲပြန်တွေ့ကြမှာပဲပေါ့နော် assignment တွေကိုတော့တစ်ပတ်တစ်ပတ်အချိန်ရတယ်ပေါ့နော်ဆရာတို့အဆင်ပြေတဲ့အချိန်မှာလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နောက်ပတ်အောက်ကြနေ့ညနေ9:00 နာရီခွဲမှာပြန်တွေ့ကြပါမယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ join ပေးရ Thank you Sally. See you. Bye bye. See you. And good luck with the next training session. Thank you. Thank you. Goodbye.